Nangi nushibana shuhatpire Nangu khoida chalayin jarure Angobi oi hali Nushiba nangi wakhalda Nangi nushibana chiksinbire Thamoyane kisi ki na thare Thamoya puramba Nushigi padama thare Hai punang siwa haina Khoi thumma nangi khonjel na Thamoi dai hu phao re nung sigi itha khore Yaurani nung si ban khai do nangi da makinjege Nung si da da ngao re nung si da da lo Punga ngao re di wakase Oh nung si da da lo nung si da da ngao